Okey ditu kita neruska pejalai kitai. Eh. Ngiga buah sabung. Ngiga daun sabung. Ngiga daun sabung. Kala meda buah sabung. Haa nya iya buah sabung. Tu buah sabung. Okey ha. Buah sabung. Kecil kitai oh labuh. Sudah kita baik kita buah sabung tu. Ha? Ni buah sabung? Au. Bisa buah ti nya dia indai. Au. Daun sabung. Pia. Bisi marah mesai dia. Lagi ngambil indai. Ha tu. Daun sabung. Hmm, tu lah. Ngambil daun sabung tu. Hmm. Ya. Kita ngiga kantuk muda aja. Oh. Kita tuai. Tinggal. Mana naik kantuk tuai. Sabung tu sabung tanam indai. Sabung tanam agang tu. Hmm. Nah, kantuk budak itu ambil. Hmm. Anak nak nemu nak ngelala daun sabung. Nak ngambil daun rian. Ha rian. Tu nya ka tuai. Ulih kita ambil. Hmm. Hmm, tok kemali. Daun kemali. Ha. Tau ke nyadi ubat kanser usus tok daun kemali tok. Hmm, tok ya. Daun sabung tu ya bisi getah ah. Enti maya ujan musim da sabung empu gatal isi kadang enti kitai megai nama nya megai mulut megai mua uhh tu kemali kayu kemali uhh nyadi kantuk iya tu rebus kitai lalu uhh tu rebus kitai tu irup tai chukup pait tu nyadi ko ubat kanser tu kemali. Kayu kemali nama iya. Kayu kemali iya beduri tisi panjai daun iya uhh nyadi tu kemali uhh. Okay kita agi ngiga daun sabung tu ui ui tanam indai ambi ati tanam indai tu ui tanam iya tabau tanam iya chuka indai kami tu betanam utai. Tu sabung tu uhh. Uhh daun sabung, daun sabung mayuh meh jual pasar. Bisi ga sida ari Brunei nyual daun sabung. Tang daun sabung Brunei lain peda aku. Enti pasar Miri deh bisi kadang sida ita pejual daun sabung. Uhh besai agi daun sida Indian peda aku. Daun sabung orang Brunei enda sama. Uhh kitai agi ngiga kin. Uhh pantu. Pantu. Ditu mayuh sabung suba ha tu iya. Sabung maya kami belangkau keterubah kami pindah kitu suba bekebun koko. Ha ditu endur iya. Ha nyin langkau. Tu dah muda iya. Uhh. Hmm, ada kantu muda ah. Nama itu. Hmm. Ah, eh. Nama. Mirah nyanda deh. Nah. Manah mai. Hmm. Tu mah buah sabung. Okey. Buah sabung. Manah mai nya. Abuh. Ni tadi. Ya ya. Buah sabung. Tu mah langkau kami suba. Okey udah tumbang taun 86. Aaa taun 86 kami pindah kitu bekukul ditu suba. Tu mah langkau. Meh nya aku primary aaa primary secondary satu. Okey tingkatan satu. Ari tu bejalai ngagai Lubok Subong kin nengah tu kin tiga jam. Ari tu ngagai jalai besai kitu uhh rumuh jalai besai lebih kurang 40 minit. Ari jalai besai nengah jalai bebatu datai ba SK Sebangki din tiga jam. uhh Enda nyamai sekula meh nya. Kadang aku ari Lubok Antu terus ngagai jambatan Lemanak. Ari jambatan Lemanak bejalai kaki ngagai Lubok Subong. Mansa pendam Sebeliau mansa pendam Serubah pu takut meh. Pulai ngagai rumah panjai ba Lubok Subong. Tang kekadang sida apai nadai ba Lubok Subong din laban ditu sida iya. Kekadang sida ditu kekadang ba rumah panjai din. Enti sida iya nadai din bejalai kaki baru ari Lubok Subong nyin kitu. Tiga jam baru. Kekadang malam deh tadi tu pukul tujuh meka nya. Ooh merinsa meh sekula meh nya. Lebih nganti hari ujan ai besai po angkat biak nyemerai buka baju buka tanchut. Ooh merinsa meh sekula meh nya. Aaa nyampau bisi kerita anak ke bekerita basikal nadai. Aaa kekadang ka nepan perau nepan perau tambang iya lima ringgit ke tiga ringgit meh nya. Nadai duit. Enti nadai duit bejalai kaki ari jabatan Lemanak sampai Lubok Sebong tiga jam. Mansa pendam ah. Deh nemu pendam kitai Iban kampung. Ooh enti nentu nakal enti nentu liat ati sigi badu sekula meh nya. Tang nya meh terik meh ketegal kitai tu tadi bisi pengeransing ati diau. Di rumah panjai diau langkau kebun baka tu ha ditu ne kami suba. Nyadi pemedis pengelelak nya nyadi ke peransang kena kitai bebendar uhh sekula. Nyadi nimbe diatu jaga aku nadai sida bejalai kaki mega nya ngasai kitai pemedis mega nya. Nya bisi kerita ga kena au uhh pedis pedis pan ngena perau aja au nadai bejalai kaki baka kami suba. Okay. Aa nya rebak kami tu suba iya rebak kami ari Lubok Subong. Mayuh enda datai tingkatan satu. Orang nya tadi mayuh sida nya tadi enda abis tingkatan tiga. Laban tingkatan tiga tingkatan tiga kai bisi test aa kumbai orang SRP meh nya. Oh dia sapa enda lulus buai baru. Nadai tu miti masuk ti tempat kai meh nya pedis bat. Okay nya ngelansa ngelansa pemedis sekula meh nya suba tu langkau agi bisi nya bekau uhh tap nya sungai nya sungai anu mandi lubok ne baru nya uhh nya langkau uhh sinu meda langkau tu uhh ditu menu kami. Mayuh kami tu ke tusi apai nya kami ke uhh nama nya bekuko kitu lalu bekebun ditu uhh ditu ne terubah kami suba tu langkau uhh nyu tinggal atap tiang tiang mit da bedau uhh tu mih kering apai meh nya ditu deh meda huh nepi lada nyu ngelansa tudah ngai enda hari tuai tu tusah asu dia berumah pan enggai ati keluran siang ka gawa okay. Ok nya meh gaya aku ngiga daun sabung. Mai kita ngiga daun sabung awak ke nembiak rebak baru nemu meng keni gaya ngiga daun sabung uhh cara ngiga daun sabung uhh tu bungkang ku enda ngulih lauk uhh tu bungkang daun bungkang uhh bungkang bukit tu bungkang bukit. Bungkang tu daun iya kena nyu nama nya ngulai jelu uhh manuk tuai ngulai jelu uhh nama nama jelu rusa kijang babi huh naka penyamai okay kuko magang ditu suba tu nadai agi kuko dah mati tanah getah uhh nya getah nya besai. Tu tawang ke sebut apai ba tu. Tu tawang tu. Tawang. Kayu tawang. Kayu tawang tu ke natu da pumai lalu endur orang ngeruk untak orang ke pulai ngayau. uhh Keruk sida iya untak enda disimpan di dalam pun kayu tawang ketegal uhh nya tadi endur menua tu tadi lalu nama nya uhh Nata ne bumai. Nyadi ketegal apai udah ngalih ke tanah uhh laban iya nemu ngatur reti nya uhh kami lalu bekebun ditu uhh sampai ke diatu meh ditu uhh mungkin nya ku iya. Okay. Nya aja berita ke deka aku ngagai kita. Okay. uhh sikup bisi tadi tu mayuh tanam indai. Okay aram kitai pulai. Apai apai ngenyung indai nganti lagi. Okey nya jari aku melala share like subscribe ngagai kita ke bedau subscribe au. Aaa tau mega kita nganyung video kita ngagai aku tauka kita ngaga channel youtube diri empu diri salah. Kita ka belajar ngaga channel youtube pan manah ga au sama ngaga kitai. Okey terima kasih.